Indah mandang kato ayah jo mande merasa badan dan kini mematuraikan karenyo hati sangsara badan denai dibuenyo dan coba hidup di rantau orang siang jo malam membanting tulang untuk mencari sesuatu nasi lala tiap badan denai dibuenyo batang teranda oh Tuhan ampunkanlah denai laba dosa kaya jo mandekano masih tanya pasan ayah jo mande buliah dasana iswa berumah tangga dan coba hidup di rantau orang siang jo malam membanting tulang untuk mencari sesuatu nasi lala tiap badan denai dibuenyo
kandung masih tanya pesan ayah jo mande buliah dasana iswa berumah tangga. Oh Tuhan ampunkanlah denai denai dapat dosa ke ayah jo mande